Паян нумай хваттерлӗ ҫурта кам пӑхса тӑрассине, мӗнле юсав ӗҫӗсем ирттерессине унта пурӑнакансем палӑртаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри хуҫаланма хирӗҫ мар, анчах управляющи компанипе пӗр чӗлхе тупайманни чӑрмантарать. Шупашкарти Октябрь революцийӗ пулнӑранпа 50 ҫул ҫитнине халалланӑ урамри 26-мӗш ҫуртра пурӑнакансем акӑ юсав ӗҫӗсемпе кӑмӑлсӑр. Ҫурта ҫӗнетмеллипе пурте килӗшеҫҫӗ. 1969-мӗш ҫулта хӑпартнӑскере пӗрре те тӗпрен юсаман. Ҫакна валли укҫа уйӑрнӑ. Ҫуртра пурӑнакансен сӑмахӗ тӑрӑх 4 миллион тенкӗ патнелле. Чӑнласах миҫе тенкӗ пӗлмеҫҫӗ. Ҫурта пӑхса тӑракан текстильщик управляющи компани кун пирки каламасть-мӗн. 2011-мӗш ҫул вӗҫӗнче вӑл юсав тума конкурс ирттернӗ. Документсем саккунпа килӗшсе тӑраҫҫӗ. Анчах хваттерсен хуҫисенчен унта никам та пулман иккен. Юсава декабрь уйӑхӗччен вӗҫлемелле пулнӑ. Ӗҫсем тӑсӑлса кайнӑ. Рабочисем ӑна тапхӑрӑн-тапхӑрӑн тунӑ. Ҫулталӑкӑн юлашки кунӗсенче вара управляющи компанире юсава вӗҫленине ҫирӗплетекен документ тупӑннӑ. Хута ҫуртра пурӑнакансем алӑ пуснӑ. Тӑваттӑмӗш подъездӑн хастарӗ Анжелика Ильина ҫак хута нихӑҫан та курман, анчах ун хушамачӗ тӑрать. Тӳрех полицие чӗннӗ вӗсем. Экспертиза алӑ пуснисем суя пулнине ҫирӗплетнӗ. Паян управляющи компани пуҫлӑхӗсем ҫак хут ӑҫтан тупӑннине пӗлмеҫҫӗ-мӗн, ҫуртра пурӑнакансем панӑ теҫҫӗ. Ҫапах та юсавпа паян та кӑмӑлсӑр ҫынсем. Константин Степанов акӑ ҫурт тӑрринче шӑтӑксем пур, профнастила йӗркене пӑхӑнса сарман тет. Унсӑр пуҫне ӑшӑ пӑрӑхӗсене ҫирӗплетмен, юсав хыҫҫӑнхи ҫӳп-ҫапа вара мачча ҫинчех хӑварнӑ. Ҫутӑ пӑралукӗсене мӗнле карнипе те кӑмӑлсӑр ҫынсем. Актра киввине сӳтнӗшӗн 28 000 тенкӗ тӳленӗ тесе палӑртнӑ. Ҫурт хастарӗсен шучӗпе вара ҫак ӗҫе туман. Коридорсенчи ӑшӑ радиаторӗсем вырӑнне пит шӑлли типӗтмелли пӑрӑхсем лартнӑ. Путвала анма тӑрсан ҫуртра пурӑнакансем асӑрхануллӑрах пулма ыйтаҫҫӗ. Картлашкасен ҫӳллӗшӗ пӗр пек мар иккен. Чӑн та, шала кӗрсе пӑхма май пулмарӗ. Телевидени килессине пӗлсен питӗрсе илнӗ теҫҫӗ. Хваттерсен хуҫисене уҫӑпа тивӗҫтермен. Текстильщик управляющи компанин директорӗн ҫумӗ Павел Трофимов телефонпа пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫуртра пурӑнакансемпе вӗсем хутшӑнма хирӗҫ мар. Юсав хыҫҫӑнхи пӗчӗк кӑлтӑксене те ҫывӑх вӑхӑтра пӗтерӗҫ. Ҫынсем вара ӗненме пӑрахнӑ ӗнтӗ. Вӗсем прокуратурӑна кайнӑ. Халӗ тӗрӗслев пырать. Ӑна апрелӗн вуннӑмӗшӗччен вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Трофимова, Николай Яковлев.